Bienvenue dans Histoire, Rêve et Merveille. Prépare-toi pour un merveilleux voyage. Ouvre grand ton imagination. L'histoire peut commencer. Quand la nuit tombe et que le ciel s'assombrit doucement, une boule blanche et lumineuse apparaît là, haut, c'est la lune. Elle veille sur les enfants qui dorment, les animaux qui sortent en silence, et les rêves qui flottent dans les étoiles. Mais autrefois, la lune n'était pas aussi paisible. Elle avait un secret dans son cœur, un désir, un rêve. Elle voulait être autre chose. Elle voulait être le soleil. À chaque fin de journée, la lune observait le soleil descendre lentement derrière les montagnes. Sa lumière réchauffait les champs, faisait briller les rivières et faisait sourire les enfants. Les fleurs ouvraient leurs pétales pour lui dire bonjour, et les oiseaux chantaient rien que pour lui. La lune, elle, n'était qu'un pâle reflet dans le ciel nocturne. Elle ne réchauffait personne, ne faisait éclore aucune fleur. Elle se sentait effacée, inutile, comme une lampe oubliée dans une pièce sombre. Alors elle rêvait, chaque soir, rêvait d'être comme le soleil, d'avoir son éclat, sa puissance, sa chaleur. « Pourquoi moi, je ne brille pas autant ?» pensait-elle. « Pourquoi suis-je si silencieuse, si discrète ?» Un soir, alors qu'elle s'apprêtait à se lever, une étoile filante traversa le ciel à toute vitesse. Elle laissa derrière elle un sifflement léger, une traînée de lumière argentée, et s'arrêta juste un instant pour observer la lune. Cette petite visite inattendue bouleversa un peu la lune. L'étoile filante, si vive, si brève, lui fit réaliser quelque chose. Même les choses les plus rapides peuvent laisser une trace. Même une lumière passagère peut faire rêver. L'étoile n'avait pas la chaleur du soleil, ni la douceur de la lune. Elle brillait un instant, juste le temps d'un vœu. Et pourtant, tout le monde la regardait, les yeux pleins d'émerveillement. La lune se dit alors, « Et si moi aussi, je pouvais être différente ? Et si je pouvais briller autrement ?» Alors, ce soir-là, la lune tenta quelque chose de nouveau. Elle se concentra très fort. Elle étira ses rayons, les fit tourner, danser, essayer d'imiter le soleil. Elle essaya de se rendre plus brillante, plus dorée, plus éblouissante. Elle imagina réchauffer la terre, faire fondre la neige, faire éclore des boutons de fleurs. Mais ce ne fut pas un succès. Sa lumière, devenue trop vive, dérangea les animaux de la nuit. Un hibou rata son vol. Une petite fille dans son lit se tourna, gênée par la clarté inhabituelle. Même les lucioles, qui aimaient danser autour d'elle, s'enfuirent un peu plus loin. La lune, confuse, réalisa que son éclat ne rendait pas le monde plus heureux. Pas comme elle l'avait imaginé. Elle continua son chemin dans le ciel, silencieuse. Peu à peu, elle retrouva sa lumière d'origine, douce et argentée. Et dans cette lumière, des voix commencèrent à lui parvenir. Une chouette, nichée sur une branche, semblait voler plus facilement grâce à sa clarté paisible. Un petit crapaud, blotti dans une mare, chantait sa sérénade du soir. Et dans un terrier, un renardeau murmurait qu'il faisait de beaux rêves, grâce à la lumière rassurante de la lune. Tous ces petits êtres ne demandaient pas une lumière éclatante, ni brûlante. Juste une présence, une veilleuse dans le ciel, une amie de la nuit. Et la lune, doucement, sentit une chaleur, non pas comme celle du soleil, mais une chaleur dans son cœur. Mais la lune avait encore un doute. Peut-être que tout cela n'était qu'illusion. Alors, pour en avoir le cœur net, elle décida de disparaître un moment. Elle se cacha derrière un grand nuage épais, comme une couverture toute grise, et aussitôt, la nuit changea. Le ciel devint noir. Les animaux hésitèrent à sortir. Les étoiles semblaient moins joyeuses. Dans une maison, un petit garçon ouvrit les yeux. Il regarda le plafond et murmura « Où est la lune ? Elle me manque ?» La lune entendit son appel,
même cachée, et ce fut comme une lumière à l'intérieur d'elle. C'est à cet instant que la lune comprit. Elle n'avait pas besoin de briller comme le soleil pour être aimée. Elle n'avait pas besoin de chaleur, de puissance, de grandeur. Elle avait sa lumière à elle, sa lumière douce, sa lumière calme. Elle était la gardienne de la nuit, la complice des rêves, la confidente silencieuse des petits animaux et des enfants endormis. Alors, tout doucement, elle sortit de derrière le nuage, et le ciel redevint argenté. Les étoiles dansèrent autour d'elle. Les bruits de la nuit reprirent vie. Et dans les maisons, les rêves reprirent leur voyage. Depuis ce jour, la lune n'essaya plus jamais d'être le soleil. Elle avait compris que sa différence faisait sa beauté. Elle n'était pas là pour réchauffer, mais pour rassurer. Pas pour éblouir, mais pour accompagner. Pas pour briller fort, mais pour briller juste. Et chaque nuit, elle continue de se lever. Là, haut, dans le ciel sombre, douce, discrète, mais toujours présente. Et toi, petit rêveur, petite rêveuse, tu n'as pas besoin de ressembler aux autres pour être merveilleux. Tu n'as pas besoin de crier fort pour exister. Il suffit d'être toi, avec ton sourire, ton cœur, tes rêves, car tout comme la lune, tu es unique, et c'est ça, ta plus grande lumière. Bonne nuit. Si l'histoire t'a plu, abonne-toi et rejoins-nous pour de nouvelles aventures magiques d'histoire, de rêves et de merveilles. À très bientôt!